ti Masakbayan. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat, ti serye tayo ita alawas, anapaulwan, relasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakaturugan na tayron kan Cindy. Nasaya at no kasta, mama. Ay, nabanog kiti trabaho. Kat nangan ka ka din. Saan pa, mama? Ala, isagaan kunti kanam. Tamadama ti panagkuping ti babaunan kadagiti lupot alinaban na. Sige, mama. Katagyaman na. Alang arod, ingkagpalas iha. Ta sumarunukan ijay kusina. Ala, magangkan. Wan, mama. Ni Roland, si Mangpat ka din? Saan pa'y? Imawag nga da kanudarayan apas kan ti gayam na. Kanayon la akasta, mama. Nagadumot ten adardarayan na apaskan. Awan la ka din ti sabali arason day ta anak yo? Gagangay day ta iha. Gaputa at umat ngamin ti gagayam na. Iti na minsan, di nakpainsurot iti darayan na apaskan. Ngamala, awan anyaman na, mama. Basta tinapatag, saan na aliplipatan ti pagrebungan na iti pamilyana? Ay, kanayon kayo laakasta. Agsarita kayo atwa. Kat pagsaritaan nyo ti parikot. Amo yung matya anak yo, mama. Iso laang ti husto ti aramid na. Iso ano kasarita? Aga pa kami laang. Iso abaybay aklatan. Sa bagay, husto ka, iha. Kauray siya. Ungtan naklaad agos, no kumusta ag ti relasyon yung agasawa. Mama. No pa'y kasta, saan kumaamarakrak ti pamilyayo? Takaasi dagiti anak yo. Kasta mo ti kayat ko, mama. Iso asigilaan. Saan nabalin nga agbabae ni Roland? Basta saan na kami apanawan. Elena. Agan ano sa klatan, mama? Basta saan lakit di amarakrak ti pamilyami. Oh, adda ka matgaya man, Roland. Anya ti orasan? Teng natrabiin ah. Apay, anya ko matibibiyang mo, no kastoy nga oras ti panagawid ko. Saan ka matapakibibiyangan ah? Adda ka di babaeng? Makaumamatan ti kasta sa lutsod mo, Elena. Inakon maturog. Di naktalikodan. Agsarita tapay. Sumardeng kan. Titakan. Oh. Nagturong manan iti bangir asilit. Talaga adbin akon kayat akasilit. Oh, atoy. Agkapay kan? O anya, agar mo sarka dito'y balay? Saanen? Agkapeak langan, katrumarakon. Roland. Urayan ka inton aldaw iti paborito ta restaurant. Tapay. Kaya't kalama kasango amangan. Awan oras ko. Busy ak. Pangal daw matday jay lunch break. Uray pay. Adda papanan mi kadagiti ka opisina ak. Okay. Agkapi ka nga ruten. Saanen? Inakon. Nagbaawin day takapik. Sige. Baliwak ti mang timpla. Saanen? Inakon. Agrubwata kon, tarumwara kon. Good morning, Mari Elena. Uy, blooming kalata Siyempre Kan, nasapa ka. Intulod na kakadi nilakay mo? Ay, kaano pa nga intulod nak nilakay ko? Siguro, kanayon ang naragsak nilakay mo. Gaputa kanayon a blooming ka. Ay, saan, Mari Melba? Da kayo ka nilakay mo? Kumusta kayon? Ay, nasingpat nilakay ko. Kanayon nak nga idagas dito'y trabaho. Gaputa may salaang matidireksyon mi. Di tala ang bangir apasdak ti ayan ti trabaho na. Saan kayo ka di nga aga, Papa? Saan, Mari? Naragsak ka iti asawam? Siyempre. Apalan ka. Gaputa siya. Saan ka naragsak? Uy, at dagayam ilimlimad mo kanya ka.
Sa anak anaragsak iti relasyon mi nga agasawa. Isong apalan ka, Mari Melba. Lola, apay ajak makitkita ita ni Daddy. Oray siya, Lola. Diyak makitkita ni Daddy. Gaputan o kasta sumangpat iti rabi, kat nakaturog kayon. Apay ngamin ang nagbayag asumangpat. Imbag pa'y ni Mami. Kanayon mi amakita. Kas iti nakon, nakaturog kayon no kasta sumangpat iti rabi. Ay, sige. Urayek ni Daddy inton rabi sa anak amaturog. Ay, saan ang mabalin ti kasta, apo? Saan ang mabalin nga agpuyat kayo, apo? Saan na bale? Tawan mo't sarok medya pagadalan ita, ganinton bigat. Iso ang mabalin mi ti agpuyat, Lola. Saan ang mabalin? Ala, bayan nyo tay bagaktukin ni Daddy yo, akayat yo ang makita. Ay, Lola, umunig kayo, Mama. Oh, apay, Mama. Anya ti bagayo? talaga ka di adi kay agkasilid iti asawa, Roland. Apay ka di akas naman ti saludsudyo. Agasawa kayo. Ngam sabali ti silid mo. Saan da kami napakibyangan, may papanitilay taabanag. Wen kaiyam, nasa odas hindi kan tayron, akayat da ka kano ang makita. Ha? Nalipata mo nga adda anak mo, iho. Sige. Kasarita kida inton bigat. Nasayaat. Aglalang lang tayo nga agar musar inton bigat. Iso ati karumar amasapa. Sige, Mama. Kailiw da kan amakita, dagiti anak mo. Ada text ko. Maturog ako man. Ang mga ano ni Shirley. Ni Shirley at talaga. Kailiw nak manadagosan. Nimot gayam, Elena. Umay ka dito'y silid. Mabangbangungutak. Mabangbangungut? Makapapan di tayan mo. Maturog akit din. Di mo kaya ti umalatiw iti silet. Siya nga rod ti umalatiw iti ayan mo. Ano ti bagam? Pastrakanak. Di ka pala maturog. Baka singa ka iti panaginanak. Pastrakanak. Di ka giduron Apay ka di amang singa ka iti panaginanak. Pues, agina nata at duwan iti pagturturugam asilet. Anya? Ti awanan bain alalaki. Talaga at tinurugan nak. Di nakpayan kayat akaabay. Tanaturog pa yan iti tugaw. Kayat naasawan. At talagang awan panagayat nan kanyak. Ala, tangay jakon mapasubli ti panagayat na kanyak. Nga oray anya ti aramidak. Sige, aklo naklangan. Basta di na kang pampanawan. Gaputa agladingit lakit di dagiti anak mi. Rumwarak laangan dito'y silid na. Sige, agar musar tayo, ubing. Oo, Elena, iha. Agtugaw kan di taabay ni Roland, ta agar musar tayo. Oy, mama. Italaang amakitak da mami kanda ding agabay amangan. Wen nga rod. Ay na, nagpintas ni Mami. Talaga, Cindy? Napintasa? Wen, Mami. No napintasa, di saan nak ko mga insukat ni Daddy yo. Ha? Insukat na ka ni Daddy, mami? Anya nga insukat, Mami?
Cindy, Tyrone, mangan kayo kitin. Elena, Roland, ada kayo iti sango ti panganan. Mabalin ka di, saya atin nyo ti panagsasoyo. May katantiganas ko amangan. Tyrone, Cindy, agawaan nyo timangan. Agpalas kayon to, tarumor tayo atalo. Ipasyar kayo. Nakapalistahan, Tyrone. Nang diyak kaya ti sumurot ka ni Daddy. No saan tayo akadwa ni Mami? Uray siyak. Nakapalas kayo gaya man. Hintayon. Daddy, saan mi akayat ti sumurot kada kayo? No saan tayo akadwa ni Mami? Anya? Wan, Daddy. Mabalin ka di akadwa tayo ni Mami. Sige. Ala. Umuna ako ni Jekotche. Sumaruno kayon. Elena, kisayam ta lipstick mo. Lalaba ka unay. May mayat no katamtaman lang. Wan naman. Okay ka din, Mama? Okay. Bagay mo dahi tapistita, miha. Ad-ada apimintas ka. Ala, ingkan. Sige, Mama. Elena, agan anos ka kuma. Taam mo, maurnos yun tumitlaang ti relasyon nyo kin ni Roland. Wan, Mama. Agpuspusinan ni Roland. Sige, Mama. Inakon. Apay ka di nakabaybayag ka. Naskan ka di pa'y ngagpapintas ka. Oray sa anak ngagpapintas ka na pintas sa pasikot. Isturbo ka iti pagnami ka dagiti upik. No apay pa'y lang amin anaskan asumurot ka. Kaya't dagiti anak ko asumurutak. Iso nga awan mabalin mo. Kan may saan ko nga itulok nga irwar mo dagiti ubing adidak kadwa. Anya ti amok, no ada sabali akadwayo. Diyak itulok. Mami, Daddy, agap-apa kayo kadi? Saan, anak? Okay. Diyak itulok ang makita dagita ubing ti saan arubang. Abalayan, nangigak itinateng. Naganos apitsay. Ado dayta, at dayti sakubag. At dapayen onions ken layadita. Kasta ka di abalayan. Pagyamanan mino kasta. Ayan ngay dagiti aputa abalayan. Ay narimorta. Mapandaag pasyar. Kadwada ni Elena. Kumusta mo itin dagiti agasawa? Nasaya at latamat abalayan. Ay, pagyamanak no kasta. Iti naminsan nga main, imay ni Elena iti balay kadagasang sangit. At dan sa parikot da nga agasawa, hanggang kunak anasaysayat no agsarita da adwa. Abalayan. Kat sapay la kumata nasayatin tilinangin da nga agasawa. Ay, kinapudno na abalayan. At da parikot. Ngamin, amok nga da babae ni Roland. Ha? Ngam amok, makaamiris tumatlaang. Ano kasta? Saan nga roda nasulbar ti parikot? Diyak kayat nga agsinada. Tama siya nakadagiti apo ko ta. Abalayan. Kat amok abalayan. Makaamiris tumatlaang ni Roland. Dagijayin da Tyrone kan Cindy. Agayanan da. No amok la kumasumurot ka. Saan ko nga inawis dagiti ubing arumwar? Taan niya ti kayat mo? Ti babaeng ti kadwayo? Diyak itulok akasta. Imbaga ka di nga dakadwami a babae. Di mo gamden ayam amo dagiti anak ko iti babaeng Roland. Anya? Tano kasta ti mapasamag. Nasaysaya at langan ayadayukan ka dagiti anak ko. Cindy, kita amdamami kan Daddy. Nakatugaw da adwa iti may sa bench. Ngam naging nadayo damat. Kat? Madlaw ko akas lasaan akay kayat ni Mami ni Daddy. Anya? No kayat na ni Mami. Oh, di nagabay da ko maititugawan. Kung kasla ka na yung dang agsubang. Wen nga rod. Kastamat ti madlaw ko.
Kung sabali ti pagturturugan ni daddy, ta iti banger asilid. Winmat, sabali a talaga ti silid ni daddy. Imakar iti sabali asilid. Kasla maawatak, nga adda babae ni daddy. Babae? Wan, adda babae ni daddy. Kaya't nasa wan, insukat nan ni mami. Ay, anya nga rod nga iti aramidan ta. Sapulan ta jay babae ni daddy, kat balsan ta. Kasta ti aramiden ta, sindi. Diyak kaya't nga adda sa bali a babae itibiyag ni daddy. Kasano? Anya ti aramidan ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panang ipasyar kuman ni Roland kadagiti anak na. Insingasing dagiti anak da, anasken met asumurot ti inada. Nupay agkadkad tirik na ni Roland, intulok na latan asumurot ni Elena kadakwada. Madlaw met dagiti ubing, asaan anasaya at tilinangan, damami kandadida. Agatap dapayan, nga adda babae ti amada. Itagagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasla maawatak nga da babae ni daddy. Babae? Wan, adda babae ni daddy. Kaya't naasawan, insukat nan ni mami. Anya nga rod ti aramidan ta. Sapulan ta jay babae ni daddy, kat balsan ta. Kasta ti aramidan ta, sindi. Diyak kaya't nga adda sa bali a babae, itibiyag ni daddy. Kasano? Anya ti aramidan ta. Agpatulong ta kanininang kumelba. Kasano? Basta, siya kunti makaam mo. O sige. Ha? Agpaypayapayan ni mami. Ha? Inta ka nun. Sige, intangarudan iti ayanda. Oh, kasano? Nag-enjoy kayo kadimot lang ang nagayayam? When mami. Da kayo kan ni daddy, mami. Nag-enjoy kayo kadimot ang nagsarsarita? Ha? Ay, wala. Ala, intayon mang restaurant. Mabisina kon. Sige, daddy. Naimas te in-order yu asidaan na, mami. Itala ang anang restaurant tayong upat. Kastoy kumakanayon. Jay classmate ko ani Lily. Kat kuna na atunggal Domingo. Rumwarda ka no asa nga pamilya. Mapanda ka no makimisa. Kalpasan na. Agpasyarda. Datayo kat saan? Italaong. Uray jay friend ko jay school. Kanayon da kanong agpasyar. Kan kunana pay, anak ko rapay da kanulaang. Ngam, naragsak da. Ano niya? Kanayon kanong agkinkin na tawad da nanang kantatang na. Kanayon da kanong agingin nantil. Kasta ka di? Ngam da kayo kan ni daddy. Katjak mangag ti katawa yo. Lakit din, mangantayon. Awanan ti adu asarita. Shelly? Hello. Roland, iso ka di ti asawa mo? Mentita. Iso ti asawa ni Daddy. Da kami ti anak na. Da kayo, tita. Gayim na kayo ka din ni daddy.
magpagayam kami ni Daddy yun. Iso akayat kayo na't nagbalin ang pagayam. Anya tinagan mo, tita? Surely, tinagan ko. Syakmat ni Cindy. Tayron matinagan ko. Nakaay-ayat kayo gayam akasalsalita. Okay. Panawan kayo na. Tapno sa anak ama kasi nga. Roland, kadwak ni Tinky. Adda kami itibangir alamisaan. Bye! Daddy, gayam mo ka di jay napintas a babae? Wan. Ala, mangan tayo. Di mamisan timakan. Okay, Daddy. Mami, ikanyo iti makanti plato ni Daddy. O sige man lang nga. Nagadukat nga amo yun nga ubing ayan. Aginayad ka nga agmaneho. Nakaturog da giti upin. Dabanog da, iso na iturog dan. Isursurong ka di dagiti anak mo, iti panagsasawda. Apay, masaher ka iti panagsasawda. Ubing da pay, nga manakam da. Saan da akaskan ka at ibagim laang ti pampanunutam. Kastauna iti babawi anak ikalay sa kan ka. No amok la kumaakas to iti pagbanagan ti amin. Sa anak la kumaanak ikalay sa kan ka idi. Nagbabawi ka at adapay kanyak. Nasaysaya at nagsinatan. Naglakalaang apanawan ka, Roland. Ngam sa anak ngamin amanagim bubukod akaskan ka. Ipagpagapok ka dagiti anak pa. Iso nga aging gaita. Agan ang saklata iti dun na. Umanaw ka langan, ipatim dagiti ubing. Adda ni mama amangaywan kadakwada. No pumanawak, isurot ko dagiti anak ko. Tadyak kayat ama imatangan da, timadi nga aramid mo. Awan timadi nga aramid ko. Di babae itay nga masidag kada tayo iti restaurant. Amo, isuday chay ti babae. Ha? Sa anak ako ng unay, tapno sa anak ang makaawat, Roland. Dayjay a babae, tinangisukatan kanya. Wan, napimpintas. Gaputa mas napuspus kulti make-up na ngam iti siya. Sumardeng ka. Sexy. Ngam kaslasaan ang mapagtalkan. Anya? Ngam, awanan bibiyang ko pa'y no asino man ti babae. Kat, tangay talaga sa anak kon anapatikan ka. O sige, aramidam ti kayat mo. Taaramidat mo at ti kayat ko. Apay nga imasidag ka kada kami, idadda kami iti restaurant. Kaya't ko na ang makita na imbag ti rupa ti asawa. Anya? Asino ti mas napimpintas kada kami. Iso ka di, na siya. Siyempre, sika. Sigurado ka siya, pinapimpintas? Wen. Kaya't ko amangag, no ay ayatan na kadimat laang na saan. Baliksam kumarolan. Ay ayatin ka. Kasta ka dilaan. Awan ka dinayon na nga aga. Ay ayatin ka, Shelly. Agyaman na, Roland. Ay ayatan ka man. Ay ayatan ka unay, Roland. Mami, mabalin ka di sumurot kami iji opisina yo. Sige, Mami. Itala ang matasumurot kami kan ka Anya ti aramida nyo ijay. Ang mga papaanawa kayo laang ijay. Saan, Mami? Promise. Agtugtugaw kami lang ijay. Kailiw ko ngamin ni Ninang Melba, Mami. Anya? Kaya't ko lang ako mustaan. Okay. Ngamjak kayat apapaanawa kayo ijay. Un, Mami. Sige, Elena. Sika nga ron ti makaammo kadagiti anak mo, iha. Kat isa pariyo tagpasyar ijay ayan datatang mo. Kailiw da kayo mat, iha. Wen, Mama. Sana bali damat ko, Jim. Wen, Mama. Dumagas kami to ijay inton malam. Agan anat kay ti panagmaneho, iha. Wen, Mama.
O sige, agtugaw kayo pa'y laang dito'y labi. Nasapa pa'y, iso ang mapanak bit gumatang iti merienda, tapno sa anak kun arumuar inton break time. Sige, mami. Di kay agal alikutag dito'y, ha? Un, mami. When, Mami? Oh, hello, Tyron, Cindy. Kumusta kayon? Nasaya at mat, ninang. O sige, panawan kayo biit, Mare. Okay, Mare. Nagbiit at talaga ti panaglabas ti Aldaw. Ita, dadakkel kayon. Kinapudno na, ninang. Da kayo at talaga ti gagarami. Ha? Adda ngamin parikot. Kat agpatulong ak kumakada kayo, ninang. Parikot? Un, ninang. Ibagakon. Kabayatan ngawan ni mami. Okay. Dumngagak, Tyron. Napukaw at talaga ti panagayat ni Roland kanya, Mare. Di na kun pagan ano, nga oray gargariyak. Ne, sobra mo no kasta? Inarami ko ti amin. Tapno laang mapasublik ti panagayat na kanya. Ngam nalabit nga impaay na amin iti babae na, ti panagayat na. Ammom ka din no asino ti babae na? Nakita kon idada kami iti restaurant. Kat mamati ak nga iso dayjay. Nasakit man kanya, ngam nairwama kon. Aklunag adina kon kayat ti asawa. Ay naapok, agyaman ak taimay kayaw. No mabalin kumamat nga agyan kayo ditoy. Sige, apong. Agyan kamin to ditoy intun bakasyon may di eskwelaan. When apong, tapno tumulong kami nga agmula itinatang. Agmula kayo mat itinatang. When Ken agpakan kami iti manok, apong. Ay katuan. Wala, umay kayo. Intay ag merienda, apok. Intayon iti kusina. Aday jay ni mami yaw. Ala na po, umuna kayo ni Jay kusina. Taisimpak pa'y dagito'y binalsay. Ilinong kao, tapno sana mabasan, wag tudaw. Ngala, intayon, apaw. Agyaman kami manan iti isa sarong karyo Sapay kumata umay kayon tumanain. Umay kamin tumanan, apong. Elena, alain nyo tay presko anatang, ada ije paraangan. Wan nanang. Anak, adda kami laeng dito'y kininanang mo Nuan yaman ti parikot mau, adda kami laeng dito'y. Nakalukat latatiri daw para ken ka, anak. Agyaman ak nanang, tatang. Ala, yung kayo nga rudain, tadi kay masipngetan. Agpatuloy kami nga rodan, nanang, tatang. Di ka agdanag, Joel. Ikan ka ititangdan mo. Ang mga numadaksanak, iti kastoy nga ipaaramid mo kanyak. Saan? Basta aramidam laang ti ipapaaramid ko. Sige. Nasayat ka akaaruba, Joel? Iso asika ti talkak. Tulungan nak, kat di ka agdanag. Saan ka amalugi? Itad ko ti husto abayad mo. Sige awan parikot. Isunay tatipasdag apag trab-trabahuan ti lalaki asiputak. At daladawan na kanyak. Isu ang mailasin ko, nubilang tamakitak. Ay, babaero gayan ti lalaki asiputak. Oh, adda nagparada ako ti iti asitib ko. Kasla. Wan. Isuday ta ti lalaki asiputak. Oh. Sa anak laking di anag bindota. Limod nga alaak itiladawan. Kumusta nga tatiin paaramid mo kanininang mo? Nagtungpal nga ta? Wan.
Inawagak itay ni Ninang Melba. Bilibak ang arod no nagtungpalkan ka. Nang ngagmumatjay kinunanay di kadata, at tulungan na ta. Kat, anya ti aramidan ta. Iti kanito amaamuan ta ti pagnanaadan di babae ni daddy. Kasarita ta. Aliklikan na ni daddy. Anya? Una, barang intun makasarita ta. Katliklikan na ni daddy. Nasaysaya at salae ngayon no dituyin nga agyanda Elena kanda giti anak na bakay. Saan akayat ni Elena apumanaw da iji balay ti katugangan na. Tati kayat na agdeden na dalatasa nga pamilya. Piman may di anak mo. Agan anos latta iti den na ti asawa na. Idinto ta masaksaktan lang aruday. Apay, kanya nga ta ti parikot iti anak ta. Tamasapul pa'y laing agbabae di asawa na. Saan anapaneknekan nga adda babae di asawa na? Uray pa'y. Apay, iti anya aga po sa bali asilid ti pagturturugan ni Roland. Ay, Dokastan ti asawa ama, di mo pa'y lakit panawan. Ipilit mo kit din ti bagim kenkwana, no di nakamot kayan. maawatak ti anak ta, lakay. Ipagpagapuna kadagiti anak da. Saan arasunday ta? Anya nga rod nga ay. Kasta mo ti kayat ti anak ta. Tadi namot nga rod kayat amarakrak ti pamilyada. Sa anak apabaur. Agamala, no kasta ti kayat ni Elena, iso ti makaamaw. Saan na balay, tanasingpat mo ti katugangan na. Tilaang parikaw, kat nirulan. No maminsan, kayat ko abitugan di manugang ta. Tatluag nakan. Aha. Luklukwan nakit din ti anak ta. Ay, di ka agar aramid iti maday, lakay. No ita, makapagtepelak pay laeng. Ngem no sa anak to na makapagtepail, talaga adurabag ti awanan bain a manugang mau. Kita amday to aladawan, Melba. Kita man. Oh, ni Roland dayta. Iso ti kunak apaliiwam. No kasta, isu at talaga daytoy. When, kat, anya tinapaliiw mo. Diyak pa'y sinurot Masapul ang masiguradok pa'y, no isu at talaga daytoy ti tao, akayat mo apaliiwag. Narigat ti agbidot. Iso dayta. Ay, no jak lamaasyan kadagiti ubing. Jak kumakayat nga aramidan daytoy. Ang amala, tulong kon kadakwada. Makamu ka Basta ikanak ititangdan ko Tani, tinaktak mon ti biyahe ka. Imbis nga agpasada ako Wan, di ka agdanag. Ikan kanto ititangdan mo. Basta tulungan nak. Adda ka di Serbina, numaamuan tayo ti pagnanaadan ti babae? Kaya't dagiti ubing ang makasarita ti babae, ti amada. Iso at tulungan ta ida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, kan iti direksyon, ni Virgie Patlay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan da sindikan Tyrone. Gaputa ka maudyanan na, rimwarda asa nga pamilya, tapno agpasyar. Ngam saan lata nga umdas day takadakwada, takayat da amaamuan, no sa dino ti pagtaangan ti babae, ti amada, tapno kasarita da. Nagpatulong da nga rod itininang ni Tyrone, ani Melba.
Ita gagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No jak la ka asyan dagiti ubing. Jak kuman kayat nga aramidan daytoy. Ano mala, tulong kun kadakwada. Makamu ka, ha? Ngam, basta ikanak ititangdan ko, ha? Tani, tinaktak mong ti biyahek. Imbis nga agpasada ako, ma. Wen, di kagdanag. Ikan kanto ititangdan mo. Basta tulungan nak. Ngam, ada ka di Serbina? Numaamuan tayo ti pagnanadan ti babae? Kaya't dagiti ubing ang makasarita ti babae ti amada. Iso at tulungan ta ida. Una, saan mat kiti adakas? Kan tangdanan nakmat. Di sige. Wen, awan pagdanagam. Iso apaliiwam na rumwar iti opisina da. Kat surutem iti papanan na. Aging ga amaduktalam no sa dino ti pagnanaadan dya babae. Ala, aramidak dayta, Melba. Awan pagdanagam iti tangdan mo. Ta saan ka amalugi? Wen, Tyrone, di ka agdanag. Maamuan tayo no sa dino ti pagnanaadan ti babae ni daddy yo. Agyamanak, ninang. Siya kun ti makaam mo. Kat awagan kan tulaangan no kaskasano. Okay? Okay, ninang. Agyamanak unay. Sige. Sige nga rod, ninang. Thank you. Bye. Bye, Tyrone. Piman mat dagijay nga ubing. Angan bilibak kadakwada. Isakit dalaunay ti inada. Kat dida kayat nga adda sa bali a babae iti biyag ti amada. Duwan nga aldaw asaan ang nagawit ni Roland, Mama. Imay itay aldaw, imay nagpulas. Anya? Kinasaritak manan ngam nagungat. Kun ana ajak pakibiangan tibiyag na. Mama. Anak ko ngagpaiso ni Roland, ngam jak kanunungan ti aramid na. Kat adakan ka, no niya ti kayat mo nga aramidan niya. No kunam asinaamon ni Roland, awan maaramidak. Mama. Ambok, iha. Kanayon ka ang masaksaktan iti aramid ti anak ko. Wen, Mama. Inaldaw asakit ti marikriknak. Gaputa amok nga ada babae ni Roland. Ngam, kasla normal daytan kanyak. Elena. Pampanunutak lang amin dagiti anak ko. Ngam kasanukan. Diyak kayat ang maisina da iti amada. Ore kas kasano. Makadin na dalat ta ti amada. Ala, adakan ka day ta, Elena. Ay, anya amatan ti anak ko. Diyak mo no sa dino tinapanan ti panunot na. Okay lang, Mama. Kabailak da ito eh. Tinaskan. Saan nga isangpat ni Roland ti babae na? Dito'y balay. Tanong kasta ti aramidan na? Ang mga nudyak makapagtupal. Kat anya ti maaramid ko iti babae na. Diyak mat itulok akas ta ti aramidan ni Roland. Mama. Iso akasaritak manan. Taibagak adinan tugamdan nga isangpat ti babae na. Tanusan, tulungan ka amang paksyat iti babae na. Agring ka ditan, Roland. Huy, Roland! Huy! Simang putan ti in-order ko akanan ka. Nag-order ka manan? Masadutak nga gluto. Iso ang nag-order akon. Ala, bumangon ka, taintagar mo, sir. Mangisagana ka iti kape. Wen, itaypay nga insaganak. Ala, intan ijay kusina. Oh, at titi kapem, igopam ta na pudot pay. Roland, kayat ko ti agbakasyon. Agbakasyon tayo ijay laon yun.
iti beach resort ti gayam ko. Anya? Di kagdanag. Ada kwarta. Siya kong tagastos. Amok mat a pamilyado ka. Kaano? Laglagi pa mga trabaho. Mapanta iti Sabado ti Rabi. Naawan mat sarak ta iti Domingo. Sige. Isaganak dagiti kawas na. Kan amin ang masapsapol ta. Inawaga kong tigayim kung akin kuko iti resort. Tapno mangireserba iti silid. Para ka data. Okay, sikat imakam mo. Duapay nga aldaw ti Orayan. Sakbay amapanta. No kasta, saan manen ang nagaw-awid ni Pari Roland? Saan nga rod, Mare? Amuklatan sa dino ti ayan na. Iti ayan ti babae na? Wan. Anya ti aramidam, no mapanagnagam at talaga nga da babae na. Naklon kon dayta, Mare. Saanin anaskan a panagnagak. Kat, anya nga rod ti aramidam. Kastalatan, saan ka lumaban? Di mo kasarita di babae na nga adaywan na ti asawam? Awan Serbina. Gaputa saan na kun nga ayatan ni Roland. Oh, lunch break gaya man. Inta manganan ijay kantin. Ta ituloy ta ti agsarita ijay. O sige. Uray parikot mo nila kay mo. Mangan kalata. Di mo itulok ako mutong ka. Anya? Kastalaan ti ka na? Natang kan basit a karne? Wan, Mare. Okay. Ti importante, mangan ka. Agpaseksiak. Diyak kaya ti lumokmag. Correct. Ti importante, mangan kalata iti oras ti panangan. Uray basit laang. Wan, Mare. Ay, nakapimpintas kamat, Mare. Ngamno apay nga insukat na kapaylaang ti asawam. Ay, awan kit dit nakum na. Hala, gusto day ta, Mare. Mangantakit din. Saanin anila kay ko ti pagsaritaan ta. Ngamin, masaksak tanak laang. Okay. Mangantarudan. Dayjayan, imunagan iti dayji ari daw. No kasta, di tagayam ti pagnanaadan ti babae. Hoy, asino ti palpaliwam? Ha? Dito mat apartment ni Shirley, ti ayan ti matang mo. Asino ka ayan? Surely ka di tinagan ti babae ni Roland? Oo, among gayam ni Roland. No kasta, di ta ti pagnanaadan da. Uy, apay ka di ngamin. Kan asino ka? Agkat sika, asino ka? Apay nga amamom da Roland. Karubak ni Shirley. Day taman ti balay ko ni. Gayam ko ti akin kukwa iti abangan dang apartment. Kastagayam. Umay ka, mapanta di tabalay ko. Agkapita. Ha? Ay, nakababain no kasta. Umay kakit din. Siyak ni Marjo. Joel tinagan ko. May saka driver. Umay ka, mapanta di tabalay ko. Tagkapita. Kastagayam tiga po nang adda ka dito eh. Wun Marjo, kat gaputa makita ka, asaan mo tadagas. Imanugutak ah. Maasyanak kadagiti ubing. Kaasi damat ah. Isuda pa yan amis mo ti mangi pamuspusan. Tapno lang saan amarakrak ti pamilyada. Wun nga rod. Sige ah, oray siya. Tumulong ah. Maasyanak ngamin kadagiti ubing. Anya ngay ti maitulong mo? Mang panunutak iti aramida. Ibagam kanya ka, no anya day ta planom. But nga, tapno isinanan ni Roland. Sige, aramidam day ta. No saan nga agbaligi, ti plano dagiti ubing. Okay. Mala, ituloy ta ti agkape. Mangan ta iti naimas at tinapay. No kasta. Amo no sa dino ti pagnanaudan ti babae ni Roland? Wen, amokon.
Nasayat. O sige, itad mo kanyak ti address. Wen, itadkukan ka. Shirley, tinagan jay babae. Shirley. Kaya't dagiti ubing akasarita dayta a babae. Ngam numapanda iti apartment na. Amangan numadanon da ija ni Roland. Mabalin damot akasarita. Asan nga iji apartment na? Wen, pampanunutak matkit di dayta. Matulungan na tayo ni Marjo. Tinamamok ak aruba na. Mapantay jayan na. Tapag sasaritaan tayo, no kasano. Mabalin dito'y balay ko ti pagsasaritaan da. Awisak dito'y ni Shirley. Sana bale, ta friend kami mat. Saan siguro mat ngagkadkad. Agyamanak, iti kastoy nga aramidan tayo. Matulungan tayo dagiti ubing. Una, nagdakas matgayam ni Shirley. Amuna a pamilyado di tao nung saan nalagta aliklikan. Kasano nga rod? Awagan nakto. Kat ibagam kanyak no anya nga aldaw ti umayan mi kadagiti ubing. Ariglado, mabalimot ngayon ton Rabi. Okay, awagan nak no kasano. Mare, kayat ko laang nga awisen da sindi kan Tyron. Di kagdanag, itulod kumatla ida. Isuda ka di laang? Ay namare, pang-ubing laang ti darayan mi. Sorry Okay. Rumor kami nga rudan kadagiti anak mo mare. Di kagdanag, tadyak baybayan ida. Adda tayon diti balay ni Marjo. Urayan tayo laangan ni Shirley. Shirley? Wen, adda ni Daddy yu dita apartment ni Shirley. Ha? Iso asaan mabalin adita ti pagsasaritaan tayo. Mayan dito ni Shirley. Okay. Mabit lang, tinak inukatan itigi. Apay nga inawis nak dito balay mo, Marjo? Kan asino dagita sa nga ilim? Ko. Kaya't da ka kano ang makasarita dagit ang ubing. Kasla. Sige, Cindy, Tyron, kasarita yun. Di kay agdanag taadda kami laang dito ikan ni Marjo. Kasla. Wan, si katay babae nga imasidag idi kada kami iji restaurant. Wen nga paiso. Mailasin kayo. Kan malagip ko tinagan mo. Shirley. Nukasta. Si kati babae ni Daddy. Anya di. Kaya't da ka makasarita kan ni Cindy. Amom ka di. Akanayon analiday ni Mami. Gaputa da babae ni Daddy. Kut napanaknakan mi apod no. Tita Shirley, makipakpakaasi kami kan ka. Kaya't mi tinaragsak a pamilya. Iso ano mabalin? Liklikam ni Daddy. Saan mi akayat nga adda sa bali nga ayatan ni Daddy? Ti kayat mi, nilaang Mami, ti asawa ni Daddy. Pangaasim, Tita Shirley. Sinaamon ni Daddy. Kan manon nga aldaw asan ang nagawawid ni Daddy. Kat agnanaad gayam iti apartment mo. Ako Apay asyak ti pangibagaan niyo iti dayta. Ni Daddy yung Pangaasim, Tita Shirley. Adaywam ni Daddy. Kaya't mi tinaragsak a pamilya. Isong adaywam ni Daddy. Makasarak kanto iti agbalin nga asawam, Tita. Basta saan ani Daddy. Anya? Saan mo ko mga ipaidam ti ragsak ti pamilyami? Tita, pangaasim. Pangaasim, Tita Shirley. Adaywamon ni Daddy. Di mi kaya't nga aglidliday ni Mami. Iso nga adaywam kuman ni Daddy. Napanan dagiti ubing. Ay, bilibak ka dagiti ubing.
Isudan ti umay agpakpakasikan ka, nga adaywan ti amada. Saan nga isuda ti mang dadaal itiragsak ko? Kaya't mo asungan, saan mo lata sinaan ni Roland? Idinto ta nakipakpakaasi lang arudan kun kadagiti anak na. Siya ti ay ayatan ni Roland. Iso nga awan maaramidan da. Sinamlaangan ni Roland. Uray pa'y adaywak ni Roland. Agsublin tumatlaan kanya. Ngamin, siya ti ay ayatan na. Saan ati asawa na? Di ka kadimaasyan kadagiti anak na. Nga imay da nagpakpakasikan ka. Sorry, nyamjak maaramid ti kayat da. Asino da kuma amang dadaol iti kinaragsak mi kin ni Roland? Ha? Isuda ti pudno ang pamilya ni Roland. Ngam siya ti ay ayatan ni Roland. Ha? Kabailan ni Roland at alikodan ida. Gapo kanya. Iso sorry langan kadagiti nga uping. Tadyak idapat gan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay italawas ang napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinulungan ni Melba da Tyron ken Cindy. Tapno makasarita dati babae ti amada. Natakwatan da nga rod ti address ni Shirley, a babae ni Roland. Kat dita, nagpakpakaasi nga rod dagiti ubing ken ni Shirley, nga adaywan da kuman ti amada. Tadida kayat nga aglidliday ti inada. Ngam na sao ni Shirley, asaan na amaaramid na ita. Ita gagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas a napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Di ka kadimaasyan kadagiti anak da, nga imay da nagpakpakaasikan ka. Sorry, ngamjak maaramid ti kayat da. Asino da kuma amang dadaol iti kinaragsak mi kin ni Roland? Ha? Isuda ti pudno ang pamilya ni Roland. Ngam, siyak ti ay ayatan ni Roland. Kabailan ni Roland at talikodan ida, gapo kanya. Iso sorry lang, dagijeng uping, tadyak idapat gan. Natangken mo't gayam ti puso man niya. Talaga, awan makaagaw kanya kin ni Roland, nga uray agpapan iti pamilya na. Sa dino tinapanan ni Roland, aping nga awan dito'y apartment. Roland! Roland! Sa dino nga tinapanan na, taapay asaan ang nagpakada kanya. Dayjay tumit atumboy, nagbayag anak isarsarita kanyak, manaktak laang. Okay, kayo lang di talikod, Tyron, Cindy. Ninang. Tita. Tumagas tayo itimay sa a restaurant. Tamangan tayo pa'y. Amangan numabisin kayon. Saan ang ninang? Saan kami pa'y amabisin? Sigurado kayo? Ninang. No kasta, aglayon tayon ijabalayong. Tita. Apay nga itaypay asursurutan na kami day ta akotse. Itaypay nga da iti malikudan mi.
Saan mo't nga ngaag-overtake? Ha? Ninang? Kutsi ni Daddy day taadda di talikudan tayo. Wanak paiso ni Daddy. Anya? No kasta. Ni Roland day ta. Idiretsok lang ta di kotse. Bayak di ta sumarsaruno kada kami. Agbus-businan. Nalabit akayat na nga isardang ko ti kotse. Ngam saan ko nga isardang. Aglayon kami kit din, ijay balayda. Tay giant ti kotsa nagluganan da tayo ron sindi ngay manmaneho ni Marimel ba? Itian niya agapong at dada itay itibalay ti kaaruban ni Shirley. Isuda ka iti kinasarita ni Shirley. Anya ti nagsasaritaan da? Surutak lata ti kotse. Kaya't ko kumaakasarita ida. Ngam di namat isarteng ti kotse da. Oh, insublikon dagiti anak mo, Mare. Agawid akmatan. Wan, Mare. Oh, simbangputan ni Roland. Nalabit akasarita na ka. Ket iti ka nito nga adda parikot, awagan naklaang, Mare. Wan, Mare. Ngam apay ko mga adda parikot. Agsarita kayo iti asawa, Mare. Inton bigatan ti panagsarita ta. Agkita tantulaangan ijay office. Anya tiga puna na pandasindi kan Tyron ije balay ti kaaruban ni Shirley. Kat kadwada pa ni Marimel ba? Shirley? Sungbatam ti saludsod ko. Awan amok iti dayta. Binaon mo ka di dagiti anak mo, amapan makisarita kini Shirley. Tapno agsina kami. Anya? Awan bibiyang ko kan ka. Iso adinak pakibibiyangan. Kat tapno awanan ti parikot. Nasaysayat no pumanaw kan dito balay mi. Kasta? Saan kan apagan ano? Agsinatan. Sorry, Mami. Ngam nagpatulong kami kanininang Melba. Tapno maamuan mi ti pagnanaadan ti babae ni Daddy. Kat nakasarita mi, Mami. Anya? Numalagip mo jay babae nga imasidag idi kada tayo. Idi adda tayo iti may sa restaurant. Isuday jay, Mami. Di agnagan iti Shirley. Wan. Malagip ko. Diyak malipatan tirupa na. Nagpakpakaasi kami kan ni Cindy. Nga adaywan na kuma ni Daddy. Ngam, kunana adda tayo kano ti umadayo kan ni Daddy. Saan nga iso? Ngamin. Adayo ka nung nga iso ti ipatpatag ni Daddy. Saan tayo ka nung anapatag ka ni Daddy? Napatag kayo ka ni Daddy yung anak ko. Day talaang taada ngamin sa bali a babae itibiyag na. No pa'y kasta, saan nyo agurguraan ti amayo? Isulat ta ti amayo. Mami, apay ngay nga adda babae ni Daddy? Tunggal may sa, adala ta pagbidutan na, anak ko. Kat bidot ni Daddy yo, ti panang tutup na iti sa bali a babae. Mami? Nga mamati kadumtang to ti aldaw a makaamiris. Tunggal tao ngagbidot kan agbasol. Dumtang latakan kwa na ti panagamiris. Kat agbalbaliw. Dumtang to nga taday taken ni Daddy, Mami. Wan anak. Kat agsoblinto ti sigot aragsak iti pamilya tayo. Kasta ti imbagak kada sendi kan Tyron, Mama. Tadyak kayat aguraan da ti amada. Pagyamanak, tadi mo ida tinurukan amang gura iti amada, iha. Saan ko nga aramidan ti kasta, Mama? Helena. Pumanawag diti balayo. Kat isurot ko dagiti anak ko. Anya? Wan, Mama. Diyak kayat amaya dayo da kanyag. Agnaad kayo kadi kadatatang mo. Wan, Mama. Ngam kasanuhon. Marigatan lakit di dagiti umping. Ngamin, adayo ijay ayan datatang mo. Kat ijay sentro ti pagad-adalan dagiti umping. Mama.
Ay, daytaitan ti madi. Apektado dagiti ubing. No kasta, agabang kami laangan ije sentro. Elena, iha, maawatak tirit nam. Ngam numabalin, uray agyan latan dito'y palay dagiti uping. At daak maat amangaywan kadakwada. Siyak ti mangsukon kan mangitulod kadakwada ije pagadalan. Mama, Di kagdanag tadyak idapaypayan. Pangaasim, Elena. Agyan dito'y balay dagiti apo. o sige, ag-lunch time. Di mo kunaan, adi ka mangahan. Awan ganas ko, Mari. Mari Elena, pasensyakan iti naramid ko ha. Pinatgak lang tikid daw ni Tyrone. Ngam, natangkan ti puso di babae nila kay mo. Agyamanak iti panang tulong mo kadag iti anak ko. Diyak ni namnama akas ta ti aramitan dagiti anak ko. Kat maawatak ida. Gaputa sa anda akayat nga ada sa bali a babae iti biyag ti amada. Malaksit kanyak. Isuda pa yan amis mo ti mangipamuspusan. Tabarang makaamiris ti asawam. Kan ti babae na. Wan nga rod mare. Ngam agpadpada anatangkan ti puso da. Kat, kasano itan? Saan ko nga ibili ti bagik ka ni Roland? Naaklon ko at talaga anapukawan ti panagayat na kanyak. No pa'y ko makayat ti pumanam iti balayda. Tadyak kayat amasina-sina kami. Ngam ison amis mo tinagkuna a pumanawak. Nagalasan. Pumanawak iti balayda. Tapno sa anak kon amasaktan. Kasanon, dagiti anak mo. Nagpakpakaasi ti katugangak. Asaan ko nga ipanaw dagiti apuna. Kat nawaya ak kanulat ta amang sarungkar kadakwada. Kat, tangay nagpakpakaasi ni mo ma. Asaan ko nga ipanaw dagiti uping. Agtong palak iti kayat na. Agliday lakit di dagiti anak mo. No pumanaw ka. Nasaktan ako na Marimel ba? Iso akayat ko ti pumanaw iti balayda. Tapno iliwliwag ko ti sakit tinakam ko. Di kay agdanag anak ko. Kanayo nakto aso marungkar dito'y balay. Sapay ko mata maawatan dak. Masaksaktan ka, gapok ni daddy. Isu a pumanaw ka, mami. Wen, kayat kayo nga isurot. Ngam naliday ni Lulayo, no madayo kayo. Saan na bale, takas itinakunakon. Kanayo nakasumarungkar. Sige, mami. Maawatak. Cindy, pang-asim tadi ka gumorkora, ha? Mami. Sana ka umadayo kada kayo. Kanayo nakta sumarungkar. Pinapanaw nak ni daddy yo. Ngarod, pumanawak. Ngam di na kayat asawan a panawan kayong matan. Tamamati ak adumtang tumatlaang ti panawan. Ngagsubli ti sigod aragsak ti pamilya tayo. Mami, jak kayat na pumanaw kayo. Jak kabalan.